Peter lekhathot masa bung 5. Pathen kelngoite chingun. Chang 1. Chuti chu ahijeh a nalah uva upa ho chengse chu na upatpiu Christa thohgim hettohsah loupina hung kilang ding chankhompi keima kahung tauva kahin til nahiuve. Chang 2. Nalah uva Pathen kelngoi hon umho chu phaten chingphauvin, bollou phamo tia bollouvin, lungchamin bolun. Alamlouva phatchom ngaichatna a jong hilouvin, lunggut tenin bolun. Chang 3. Chule nachanho chengu chunga kipipuisah louvin, ahon chun avettoh a ajui dingu joh in umun kaihoijun. Chang 4. Chutile achingpipa hung kilah tengle nanghon aloupina lallukhuh chul theilou chu nasan dingu ahi. Chang 5. Chutobangma chun khangdong ho, nangho upa ho thu thun nungun, chuche kalval jong chun khat le khat kijentona dingin lungnemin kong kigah un. Ajeh chu Pathen in mi hoitho ho adoudalin, mi kineosah ho lungsetna achan jin ahi. Chang 6. Hijeh chun Pathen khut thahat tah noiya chun nemheuchan umun, aman aphatcha nangho nachoisang theina dingun. Chang 7. Nalungkhamna jouseu ama chunga seplhauvin, ajeh chu aman nakhankho dingu agel nai. Chang 8. Limgetchan umun, kihongphauvin. Nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai kituma banga koi kavallhum thei dem, tia hol lea vahle a ahi. Chang 9. Tahsan dettah in ama chu douvun. Vannoi leiset chunga um nasopiho chengseu chunga jong chutobang thohgim chu chusoh keiya ahi chu heuvin. Chang 10. Chule lungsetna jouse Pathen tonsot tonsot geiya um aloupina a dinga Christa a nakoupau tah chun, chomkhat nathohgim jou tengule nasemphat chamkim uva, naphudet soh keiyuva nahatsah dingu ahi. 11. Atonsot atonsot geijin thunei thahat chu ama a hijing hen. Amen. Salam chaina. 12. Tahsan tah sopi Silvanus khutna. Keiman ama hitia chu kagel ahin, nangho kitilkhouna a, chule hiche hi Pathen lungset tah mong ahi, ti jong hettohsahna a chomcha kahin sut ahitai. Hichea chun nangho umdet jingun. 13. Nakilhenpiu Babylon a umnu le kachapa Mark chun nasalam ui. 14. Kingailutna a kichopton khat le khat kisalamun. Christa a um nangho nabonchauva chunga chamna umhen. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.